Testimonio. Sigo atestiguando al mundo ensartado en el tiempo que lo deja ser su aurora y su embés, para inclinar los caminos a su retorno, para incendiar páginas sublimes, baúles ignotos de los reyes insurrectos, para aclamar a las deidades que en ánima lamento buscan su cripta o serpentina cabeza. También tengo dictaduras y una mano borrando la estrella, humo de colores y en la chimenea de la muerte, casi invicta, hago preludios del destierro y fieras oraciones que se comen a sus fieles. Digo el futuro mientras la piel resista los impulsos del corazón. Sigo en los aposentos del caos, cantando los bailes del rostro. Me aterra haber muerto y tener conciencia de esta voz profética que encontró un roto en la puerta condenada del silencio. Y a veces, en el mutismo, me carcome una luz que explota anunciando mis nombres. Tríptico. Avil Viola. 1. Llueve tu rostro al salir de la cueva bajo el limo. Canto de ciego. Todo es un destello de blanca oscuridad. Bienvenido al día aún no nacido. ¿Podrás vencer la muralla invisible de tus otros? 2. Dilatada línea. Te sumerges en la profundidad del labio. Tanto azul que se derrama. Tanta agua que no falta el aire. Por un momento la corriente se detiene. Eres la delgada oscuridad de la mañana. Qué claro se hace el rayo antes de extinguirse. 3. El nudo al final de la cuerda. La noche cocida en las arrugas de tu ceño se eleva como humareda errante. Así tú ya eres ancestro. Nos han dado los ojos y solo en el privilegio de ver arder la casa se justifica todo. La madera prende el fuego, lo ata a las raíces donde antes fuera árbol. Sabe que su arder es la aspersión de la semilla, fecundidad en donde el suelo brotará sus secretos. Nos han dado las manos. El tacto con la tierra después del incendio procura por el entendimiento. Los dedos se estrechan al vientre donde una vez nacieran nuestros pasos. Ahora comprendemos que llevamos todo en préstamo. La tierra no es más que soledad compartida.